Ший хозал, мохал эхь да укх нускала тахан. Ший ма дарра массадола хӀама хьайца хоза долаш кхелла, хоза кхаьга. Цун бӀарахьежача ваха дог доагӀаш, хоза мел дола хӀамаш хьаде дог доагӀаш, дог ловзаш Ӏуйре хул из. Ери-ери дергда-кх аз аьле, уйлаш хул, саг керча уйлаш я саг. Даиман укх хьа дега чу хоза уйлаш латтий. ВаллахӀи, ер хӀама сона, ер иштта хулаш, кхыча тайпара хила йиш йолаш децаре аьнна, из уйла ма йоссийла хьа керча. Моча оагӀорахьа, хозахьарча оагӀорахьа. Тахан керда вахар хилар. Хьона тахан дуккхане хоза ловцаш, дукха дика хӀамаш яхар. Цу юкъе са дешаш гӀоргда. Е аз хьайна дӀадувцаш дола дешаш хьона дӀалаца магий, хьа яхар аттал да. Хьаьша да вагӀа аьнна, вишка юхе хье латташ яле, кийча ба, из кхача ца яьда, Ӏаькъа чу хьабале. Из крыша тӀа теха Ӏаькъа да ма болла. Из яй бадбаь комода чу ма болла. Из хьачувенача сага, ай, ер-м сиха дӀабахабалар йиш яцар сога. Е кхыдола хӀамаш дергдар-кх аз, ер укхаза вагӀача юкъа аьнна, из уйла укх керча ма йоссийла хьай. Из хьаьша да хьачувечул тӀехьагӀа хьа тух сискал кхийта. Хьа хоза гӀулакхаш ийца шийца дӀагӀоргва хьона. Из дӀаараваьнначул тӀехьагӀа гаьна гӀоргья хьа дикал да. Из марнана чуйоагӀаш хилча, ай, ва, Даьла, йоагӀаш латт хьона. ХӀанз укхун фу де деза аьнна, из ма йоссалахь. Из хьа нана я хьона. Ӏа дукха йоаккхаш йола ха тахан цу хьай маьр-наьнаца йоаккх. ХӀана йоаккх хой хьона? Нана йолча гучаяла мара гӀоргьяц цо. Хьо цамогаш яле, хьо дог деха яле, хьа бӀарга хий ухаш яле, цу маьр-нанна гургья хьо. ТӀаккха из маьр-нана хьа нана я хьона. Маьр-йиша, ва, Даьла, маьре яха качар ял лелар хьа аьнна. Цу маьр-йишийна ма хеталахь нагахь из яле. Из маьр-йиша хьа йиша я хьона. Хьа эггара кхоачарагӀа йола йиша я хьона из. Из хьо хӀама деш латте, йижа улларгьяц хьона, из хьоца латтаргья хьона. Хьона зӀамига из хьаста хой. Ну, хьона хьаста ца ховш, хьо эгӀазъяха, хьа йишас из аьннадар сога, хьа нанас ер аьннадар сога яхаш хьо йоллай цу юкъе карташ етталу. Эггара хьалха зӀамига хул из, тӀаккха кӀезига лакха хул из, тӀаккха кхы а лакха хул из, тӀаккха пен миссел лакха хул из, тӀаккха уже из дӀаяккха хала да. ТӀаккха бу яккха еза оал цунах. Дала из ма нийслолда хьона юкъе. Маьр-вежарий, уж хьа эггара чӀоагӀа йола чӀоагӀале я. Маьр-вежарий беза хьона хьо чу арайоалаш хилча хьона уллув. Хьа мар волча новкъостий баьхкача, хьона тешший бола новкъостий ба уж, хьо дӀачуяьнна, царна лахь ца еш, хьа кховде аз оттаргья хьона, ший веший гӀулакх дергда цо. А из маьр-воша хьастае, из деррига долаш хургья хьа. Из мел долаш да хӀама аз хӀанз хьога дӀааьннар. Хьона ла могае, хьона хьалаца могае, дерригаш хьа новкъостий болаш, хьа яхар хоза долаш хиннад. Но цхьаькха-м да хьона. Цу массанена юкъе эггара лакхагӀа бола лам ба мар-да. Из мар-да массанена кий я. Цу хьа маьр-нанна я из, цу маьр-йишийна я из, цу маьр-вешийна я из, цу коа хьачу мел боагӀачарна я из. Цунца лерхӀам ший къаьстта хила. Мишта хила беза цунна из? Из Ӏовужача хана, цун Ӏовужаш йола моттиг, Даьлахьа, ший йоӀо Ӏобулларгба-кх цун мотт, ший сесаго булларгба-кх аьнна ма алалахь. Из хьогара хоза гӀулакх да. Из гӀатта аравоагӀача хана, цун маьча яр, цун Ӏоховш йола моттиг отдельно хилийталахь. Ший сесаго кийчдергда-кх цунна из даар аьнна доацаш, даже а чапел кийчдаь Ӏооттадеш, цун мар-дас ло, из нийсдергда хьона, цунна кхетам бергба хьона. Из цунца лерхӀам леладелахь. Дала йоахае хьа. Аз дукха аьннад хӀанз да. Цу дешка яхар аз, аз яхар хьона дӀалаца могий, хьа яхар атта хургда. Из мел долаш да хӀама нийсача оагӀорахьа дӀалаца Дала сатем лолда, Дала сабар лолда, Дала иман лолда. Из са бетта Дала хоза деннад. Из чу мел долаш да хӀама цунца а Дала хоза деннад хьона. Дала из хоза деннар я хьа. Дала яхар тоадолда. Дала дуккхача къонгий йиӀий нана хийла. Маьрша. Дала.